Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Schwimm dich dumm oder Kack mir auf die Insel mit dem Manu. Hallo! Scheiße, wo kacken denn mir eigentlich hin? Nirgends. Ich glaub, Kraftstoff is wieder wo laa. Ich glaub, mir haben vorbeigefahren. Dann müssen mir umdrehen. Kehrt um! Kameraden! Ah, scheiße. R. Kehrt um. So. Ah, mir hoffen nochmal auf Bienen net. Ah, die Ananas und das Zeigabbau, das is für ganz schön nervenaufreibend. Warum? Weil's koi Samen net außerkriegst. Batterie is leer, is das gut? Ja, mach a nei. Sofort, ich weiß eh, wo die Insel is, ich brauch grad keine. Mach ich eine. Ah, ich mach gleich a nei. Achso, ja, aa recht. Können Sie machen, tun, wie Sie wollen, mein Herr. Ui, da vorne is was. Ja, genau. Das is was. Und das schauen wir uns jetzt an. Wir haben übrigens a wenig gefarmt in der Zwischenzeit, so ungefähr a halbe, dreiviertel Stunde, keine Ahnung, weiß nicht, wie lang. Ja. Übrigens, noch dazu, wir haben drei Inseln mittlerweile auf dem Radar. Ja, keine Ahnung, wo die herkommen. Also ich weiß nicht, was das wird. Aber es wird cool. Aber wer nix wird, wird Wirt. Wer nix wird, wird Wirt. Ja, hat schon Thomas gesagt. Benötigt Honig, ich brauche Honig, Honig, Honig. Warum du jetzt meine Schaufel weg? Die brauch ich jetzt dann bestimmt auf der Insel. Bin mir nicht sicher, so groß schaut die nicht aus. Ja, aber Klaus-Dieter und der Herbert werden da schon um sein, mein ich. Ja. Wir haben ein bissel Bio-Kraftstoff getankt. Kraftstoff? Bio-Kraftstoff getankt. Getankt. Aber der Bio, der holt da nix. Ich hab sogar Samen rausgekriegt. Ui. Samen? Besamen, was? Manuel, da müssen wir hin. Ja, da tun wir eh hin. Ja, ich schwimm aa grad hin. Ja, nicht schwimmen. Schwimmen? Ja, weil da noch Material umeinander liegt. Da is ebbs wie eine Antenne um. Ja, da is der Funkturm. Der Funkturm? Funkturm. Schaut hübsch kahl aus. Ja, da is schon ein Baum. Wow, aber angestorbener Baum. Vielleicht gibt's da Blub-Blub-Fische. Oh, Blub-Blub-Fisch! Glaub nicht. Dass wir endlich mal unser Gefiechler fangen können. Ich glaub, wir haben jetzt offiziell in Kapitel 2 angekommen. Echt? Mhm. Kapital 2, Capital Bra 2, oder wie? Du Mistviech, du bleeds. Also unter Wasser is nicht wirklich voll. Das schaut aus wie ein Canyon. So ungefähr wie die Insel auch. Okay. Okli dokli. All bereit, mein Jung. Oh, ich hab mein Fenster noch offen. Upsala. Ja, braucht man irgendwas? Sollte man irgendwas mitnehmen? Braucht man irgendwas? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Voll fressen und voll essen und dann ab der Lade, hätt ich gesagt. So groß is jetzt die Insel nicht. Ui, da haben wir noch. Ein bissel Essen noch mitnehmen. Ja, so, hab ich schon. Zwei Stück. Hast du wieder einen Hai getötet, weil wir so viel Haifleisch haben? Ja, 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 ja. Ah, okay. Ja, gut. Dann. Ba Sing Se! Let's go, let's go! Kann man die Kaktis... Ui! Oh, schau mal! Oh, schau mal, wie es hupft! Oh, schau mal! Das ist aber... Bist du süß. Ist da noch irgendwas? Kann man die Kakteen mitnehmen? Nein. Kaktussen? Kaktussen. Die Kaktussen waren eigentlich gute Wasserförderer, aber man kann's leider nicht mitnehmen. Wo bist du hin? Ah, du bist da schon mal. Bist schon. Mando! Ja. Ja, fast der Chamarando. Kim? Ist da noch irgendwo was? Ja, ja. Nein. Oh, das sind Bienen. Gut, dass ich Insekten jetzt mitgenommen hab. Ah, scheiße, das hab ich vergessen. Ah, musst du fangen. Aber mittlerweile kannst du so, oder? Na. Spring in die Wolke rein und fang sie. Ja, ich bin dabei. Jetzt hab ich's. Schau hin. Viermal Bienenglas. Ja, das kann man anbauen, hast du Axt dabei? Yep. Weil sicher net, hau ich net. Ja, dann hau ich Mangos so. Ah, en Honigwaben, cool. Kann ma do noch was abbaue? Hallo? Alles meins? Meins? Ananas. Meins? Hab ne Ananas gefunden. Oh, da is e Wohnmobil. Ah, wo? Hä? Ich kenn so Wohnmobil auf der Insel. Ja. Is des vom Klaus Dide, Manuel? Da is noch was. Is des vom Dide? Nein, das is von Alex. Oh, goddamn, du. Und das da? Kann ma die zusammenhauen? Das is von Abed. Oh, was is denn das? E Wildsau! Wo is denn? Kaputt. Was hast du denn gekriegt? E Fleischi. E Fleischi? Da liegt er. Ah, hoch. Da sin Wassermelonen. Und e großer Baum. Sonst nix. Ich komm net rauf. Ich war schon oben. Also, ich glaub, mir müssen über die Slackline da noch oben. Ich glaub aa. Wem gheert denn das Wohnmobil? Abed. Okay. Den haben wir schon mal gehabt. Gehn wir da rauf. Ah, Seilrutschenwerkzeug erforderlich. Wussen? Wussen? Oh, mir Seilrutschenwerkzeug. Ich glaub, wir sind hier zu früh. Guck mal, Bienen. Ja, hast du Seilrutschenwerkzeug? Ja, freilich. Is ja ganz klar. Das geht aa net. Gut, dann fahren wir wieder weiter. Ja, jetzt lass ma uns noch e wenig gucken. Vielleicht finden ma ja das da. Ich hab die leise Hoffnung, dass ma vielleicht was finden. Leise? Leise sagt er Scheiße. Leise, das is immer scheiße. Ui. Ich tauch noch e wenig. Vielleicht find ich noch was. Ja, bin dabei. Ich tauch einmal um die Insel um. Da sin Algen. Algen? Algen, da bin ich aa grad. Bist du da grad? Bin auch bei Algen. Da geht's fei ganz schön weit runner, du. Da wo is anders? Da is e Container. Na. Jo. Ich seh ihn aa. Aber ich muss jetzt erst einmal rauf. Sonst, mein ich, da suffelt ich. Wo liegt da, da suffelt's fei ganz schön schnell. Oh Gott. Hallo, der Suffler? Meister der Suffel? Wo bist du? Überhalb den Container. Ja, ja. Tauch jetzt mal. Da is e Blobfisch! Wirklich? Den braucht ma. Wie fangt ma den denn ein? Und dann is in dem scheiß Container nix drin. Das weiß ich noch net, wie ma den fangt. Na komm, na komm, na komm. Ich versuch ihn grad mit Pfeil und Bogen zum Jagen. Ja, genau, da kannst du dann noch schießen. Aber irgendwie haut das net ganz hin. Dann hätt ma das Hobby Lama gleich mitnehmen könnt. Aber wir haben noch keinen Platz fürs Hobby Lama. Das is wurscht, was ma haben, das haben ma. Wo is er? Wo is er? Bam! Auf Nuss! Ich glaub, das geht unter Wasser net. Mit Pfeil und Bogen. Is aa irgendwie logisch. Muss noch vorher rausschießen, oder was? Ich probier's jetzt einfach, wird schon gut gehen. Ja, wenn's schlecht geht, is quasi net gut gegangen. Oh, jetzt is er platzt. Na, jetzt hab ich ihn kaputt gemacht. Da is nix irgendwo. Ja, muss aber aa mehr geben. Im Container. Ich hoffe! Alles andere war voll Gackel. Das war unser Chance gwesen. Ja, jetzt tu di net weh. Jo, ich tu mich schon weh. Jetzt erscht mal wieder Rüben anpflanzen. So. Also in deinem Container war gar nix. Gar nix, ja, aber meiner aa net. Nix, niente. So is der Bremer. Ich wiss jetzt aa net, was ma mir da noch weiterhin tun. Na, da könne ma aa grad nix tun. Außer vielleicht noch schauen, ob ma noch mal en Blobfisch finden. Aber ansonsten. Wo warst denn du schon überall? An der Vorderseite, wo unser Boot is. Ja, wenn du keinen Blobfisch net gefunden hast. Ich probier eigentlich grad, dass ich en Heino ein wenig zusammenhau. Er haut aber alle zusammen. Aber der haut grad eher mich zusammen wie ich ihn. Ich bin bei deinem Container, den du gefunden hast. Ja, der is absolut. Siehst du? Das ist Kupfer. Das ist Kupfer. Muss wieder auftauchen. Ja, du kommst net weit rei, kannst vergessen. Oh, du kommst net weit, ne? Blub, blub, blub. Ja, hey. Sollen wir noch ein wenig schauen, ob wir noch en Blobfisch finden? Schreit schon wieder einer. Ey, war jetzt gut. Ja, nimm ich mit. Aber ich häcksel's jetzt trotzdem her, weil da kriegen wir Hähnchenkrallen raus. Wirklich? Ja. Und Federn. Aber Federn brauchen wir net, schmeiß ich gleich wieder weg. Aber Hähnchenkrallen nemm ich mit. Ja, ich weiß jetzt aa net. Ja. Sollen wir weiterfahren oder sollen wir nochmal lucken? Ich glaub, da mal eine weitere Insel suchen. Oft fahren wir zu der nächsten. Sorry, Blobfisch. Wo war denn die nächste? Links von uns, 800 Meter. Hast du den Rückwärtsgang drin? Ja. Ah, schau, ob wir aus können. Ah jo, geht schon. Ach so. Ui! Müssen wir jetzt einmal kehrt um. Kehrt umwenden. Kehrt umwenden. Und dann langsam wieder ab da lade. Jetzt schauen wir mal. Haben wir da richtig? Nee, müssen wir nochmal ein Drittel weiter rechts. Oh, ein Drittel. Jetzt nimmst du's aber schon genau, hey. Ja. Passt das? Alle. Nehmen wir den mit 900 Meter oder 1100 Meter? Nehmen wir die mit 900. Noch ein Stück, noch. Halt, halt, halt. Jupp, passt. Ab da lade. So, in der Zwischenzeit kann man, ich weiß nicht, ob man's jetzt da soll, das Boot vergrößern. Kann man. Aber ich weiß halt, ja, aktuell wiss ich nur noch hinten raus. Sonst. Ja, wir müssen halt Baum dann unterbringen, die großen. Dass wir kontinuierliche Holzproduktion haben. Ich bau mal da hinten ein wenig weiter. Nimm mir jetzt einmal etwas mit. Dim, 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 dim. Jetzt schauen wir mal. Das Problem ist halt mit der kontinuierlichen Holzproduktion, dass das ganz schön schwierig ist. Wie meinst du? Ja, schwierig halt. Soll ich noch eine Reihe weiter hinten rausgehen? Ja, von mir aus. Oh, von mir aus. Ja, von mir aus. Schau dir nicht zu. Er ist aber so positiv gestimmt, wenn er mich sieht. Ja, da geht mir das Herz auf. Da ist ihm alles wurscht. Und wenn ich noch so einen Much mach. Na, schau das mal an. Noch eins weiter hinten oder nicht? Ich denk halt auch, dass wir mir mal in die Höhe bauen müssen irgendwann. Wo möchtest du denn hin? Wieder alles untertunneln. Alle untertunneln. Ah, unterspreizen. Ja, genau. Blutspende. Jetzt spinnt der Bub. Das macht nix. Das gehört so. Falls jemand was anderes sagt. Nein. 600 Meter, das kann man noch schaffen. Ah, was kann man noch schaffen? Birnbau. Birnbaum? Birnbau. Und zwar bauen wir, na, scheiße, wir bauen nur Palmsamen, weil die haben mehr an Holz bringen. Wirklich? Glaub schon. Ich kann gar kein Honigglas nimmer machen. Weil? Weil Honigmangel ist. Sind unsere fleißigen Bienchen nicht so fleißig? Na. Ich brauch mehr Bienengläser. Ich hab jetzt noch zwei Honig herstellen können, aber mehr ist nicht. Mei Leit. Wo ist er denn? Das ist halt der Nachteil, wenn du hinten kein Ding nimmer hast. Kein was? Sicherheitsbereich nimmer. Laterne. Fässer! Ah! Da sind zwei Fässer! So, jetzt muss ich schauen, dass ich wieder nachkomme. Ich schau mal, Lauf, Hussen! wie weit was wir mit der aktuellen Insel haben. Lauf, Hussen! 400 Meter. Lauf! Manuel? Ja. Ich komm nicht nach. Und der Hai tötet mich noch mit einem Schlag. Dann bin ich tot. Merci, weiter geht's. Abladen. Abladen? So, das Abladen. Das restliche Holz tue ich wieder eina, was da ist überblieben. Also Holz ist aktuell noch okay. Wir haben jetzt noch keinen Mangel. Kann ich jetzt eigentlich die Palmsamen auch in den Kompost einwerfen? Nein. Okay. Hätte nur gedacht. Aber die Rübe kann ich einschmeißen, obwohl eigentlich eh voll ist. So. Mein Anker ein wenig verschoben. Also es ist schon brutal, wie viel, was wir da brauchen. Ja. Brauchst du nicht. Für die Kraftstoffherstellung. So. Vor allem das nächste ist, du brauchst Sand wie Sand am Meer. Für was braucht man Sand? Für die Honiggläser. Ah, wegen Glas. Hey, Insel war voraus. Ah, ich komm schon. Da fahren wir noch geschwind hier und dann ist zu Ende für heute. Boah. Hallo. Ja, wo die Baum wachsen, das gefällt mir schon wieder ganz anders. Das find ich schon wieder super. Hauptsache, er find's super. Es gefällt dir nicht, die Baum. Davon ist er nicht überzeugt. Bäume, was sind Bäume? Bäume? Ja, wie da nur Res rein exportiert. Ja. Da ist schon wieder so ein Gran Canaria hinten. Ja, freilich. Oh Leute, ob das abhaut. Ob das abhaut, ich mag's erst in der nächsten Folge wissen. Deswegen sag ich, sehen wir erst in der nächsten Folge. Motor aus, Anker lichten. Anker sichten. So. Ich muss noch mein Glumpf räumen. Da ein Steiner. Da. Gut. Wo ist er denn? Da ist er. Bevor wir jetzt recht Überlänge kriegen, beenden wir jetzt die Folge. Ja. Ich wünsche euch einen wunderschönen Montag. Ja. Restmontag. Ah, genau. Mando ist müde. Jetzt gehen wir auf das Bett. Spinnst du? Ja, das auch können. Okay. Mei, schaut das geschickt aus mit der Melone. Schau mal, wo ist denn der Bub? Jo. Oh, mei, die sind echt so. Genau, genau. Wünsch euch einen schönen Restsonntag. Montag. Oder wann auch immer ihr die Folge schaut. Lasst ein bisschen Liebe auf dem Kanal da. Ansonsten trefft uns immer wieder auf Instagram oder Twitch. Jo. Genau. Und ja, liken, hypen nicht vergessen und dann sehen wir uns zu der nächsten Folge von Ri.Ra.Raft. Und ja, bis dann. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Baby doll. Das ist so ein Vogel.